Ihsanü ihsa tsungtibong Tsingrang te künyang ki thsanung. Ihsanü abi jingte anengse choronung ko anengse akünyang ki thsanung. Tunüo Abüdongba tsü akohba Tsingrang lile. Tsingrangti apüm michah akohba yangthsaba. Akirü ko ayuchirü apüm müwajüng. Chanyang kyonung program kita kimachire. Sangtam Baptist Lithro Dimapur, World Sunday School cum Mapanye School Graduation, Nyetro, 5th November 2023. Bekhyah 10 AM. Pianist, CC. Khüdu, Tapche Langnanung Abise Anar Board Member. Kishiki yureba anya hukansa mjang shumuso Abüdongba nü tsere. Ihsa Reverend Pastor ba nü nü ko nü Lithro Board te, Church Board te, khütang künyang choba müdhe sore. Ihsa Church Board nü Christian Education Ministry, thsata apüm la, arühnü, yangli chonü, throze thsala, Christian Education Ministry kang. Nguchi apüm la arühnü throze thsa throcho nengdang, ihsa Christian Education Ministry, ade tashi akoh ngunü tsiyale, Lithro Board te sü khütang künyangre. Anyüla, taurüti te künyang cho müdhe sonyare. Ihsa taurütinü, alang thürela, throze thsanü, ihsa tsularüti hiri, ade azizi kupamle ila, tanyisü, kang thüre mama, kang müke thonglangle, hiri le ihsa lithro lang nünungbai. Hiri le ihsa lithro dikehnungbai. Hiri le ihsa lithro dikehnungbai. Ade ichinü, taurütinü, lang thürela throze thsanü, ihsa Christian Education Ministry chocho kulam, shulam, nührü apüm te sü khütang künyang cho müdhe sore. Asangla, ila ihsa Christian Education Ministry Supervisor, Mrs. Chungpi, abinü lang nü chola, chini tashi, ihsa Christian Education Ministry, khütang akoh ngunü tsiyale, abinü, lümlong atsauba la hironü, lümlong atsauba la nü donü, ihsa ministry tsü, khütang thsanü tsiyale, nü müdhe khütang künyangre. Adesü, alaa thsanü, ihsa Christian Education Ministry Child Teachers, nührü te khütang künyang cho müdhe sore. Ade, tachila, ihnü ini observe thsachoba. Ihsa teachers ti tsü khütang dedicated e. Khütang dedicated, khütang sincere, ko, arühnü lümlong atsauba la nü tochinü. Ade tashi, ihsa azarüti arühnü nü noyale, ko azarüti tsü khütang azikyuba la tsiyale, khütang künyangre. Arüh yo dedication, sincerity, kang arühnü creative idea, khütang bichinü, atsauba la nü ihsa azarüti nü nocho, nührü te khütang künyangre. Ko, adesü, ihnü nüpa, Church board member ihrü münga-e, ihsa ministry la. Ade tashi la, ihrü nguchirocho la, church board ti sü, khütang müsi chonü, palu kukhi family pehjüba, ihsa child yo nguchi chürode, tsata chürode, arühnü nguchi apüm la chode, ihsa cho, khütang künyangre, eda, nührünü, eda ihsa child ministry la, chode ihsa cho, nührünü lolong chicho la, Tsingrangba-nü alaa müwajüng. Ko, adesü alaa tsü, ihsa azarüti, ihsa Christian Education Ministry, thongchinü, ade, thongchinü, kangchinü yokoba, ihsa azarüti hiri mürore nala, ihsa tu amii mühle, ihsa Christian Education Ministry, azarüti mühle nungbai, tanye azarütinü, chini tashi, khütang mükapnü, ronü, arühnü atsauba la ningchiyale, azarüti nührü te sü, khütang künyangre, nührü mükünyang, azarüti mükünyang, ki asi münyichonya, lesson asi müshikanya, activity asi müthsanya, atsa atsa müthsanya. Ihsa, münyang mishinü, January la thali VBS ni nung-e, atsüla sü, ihsa apümnü ronü, ki asi shikanung, lesson atsa shikanung, activities atsa atsa shikanung na. Achangka la, thali nü yonyere, ihsa yutsürüti khütoinü, ihsa Christian Education Ministry la, lang thüre la, dangkhidangnang throze, kuthsi throze, lümlong throze thsako, nührü apüm te khütang künyangre, Tsingrangba-nü ihsa ko müwajüng, aso. Nothing is here if I understand. Amüba anengse jünung, Bisila Women Pastor. Amüiba wa Jisu, nü khyang anengse jo hiri, kutsiki apüm nü khyang la piyong jünü, anengse jo nü khyang tsare. Hiba kuni ministry ka Sunday School azarü arüh mükiba sang nü graduation thsare. Ade azarü khütoi graduation thsaro nührü apüm nührü pümchilanü yanungba nührü kihchire. Graduation thsarü azarü hiri linung. Miss Khuditsala, the supermarket colony lanü thsanung. Miss Yutila, Full Nagarjuna lanü. Tingpila, Mount Boski lanü. Pharam, Signal Angami lanü. Achila Anar, Burma Camp Colony lanü. Yotila, Duncan Bosti. Tsiki, Oriental Colony. Lucy, Borolingri Colony lanü. Tingwila, Urabila Colony lanü. Zibila, Supermarket Colony lanü. Lina, Duncan Bosti. Tsasila, Fellowship Colony lanü. Lidila, Full Nagarjan. Yuthila, Signal Angami lanü. Lilemla, Signal Angami lanü. Selibila, Duncan Bosti. Jasu, Nepali Bosti lanü, Colony. Lungtiba, Kacharigaon. Joel, Duncan Bosti. Apili, Supply Colony. Shulong, Kacharigaon. Atsoba, Supermarket. Tedisu, Duncan Bosti. Kabika, graduate thsaba azarü tinü, ihsa, kira, rena, masachina, chiyang tiri tiri ba, arüh, youth department kang rena kang chijunung e, hütsüeko dangkhidangnang kede. Ihsa youth pastor nü ronü, arüh ani, ko tu colony la liro, hütsü kichongba, shomülang ani ze youth program la tinü tike, arüh nohlüm baba tila, chijunü, ko azarü hiri. Youth nü rana nungba, kita shi rena hiro ko youth department nü kare ko nü, youth pastor nü hiro sere. Ihsa, yutirüti, lasih nengla dangkhidangnang nü mayade, amülung nengla, ite dangkhidangnangre. Hiba achibi, kuchirnung ta, apong kangsocho, anengse ko adichi amülacho, basache, nü kila bilocho, au adura amna amüsa nengla dangkhidangnangre, alang choro ibu, ah. Jingmucho pümji ko shalom lirüti, Sunday school bacho ajingcho atunglanü khütoi nyinyi kachangdare. Ih azati atsa mütsa tunung tikücho, ta khode ih Sunday school banung tikücho, ih akangla michiba atung rocho. Authority nü Bible yukhi papa atung ihrü khyang tsinicho ku, Tsingrangba alam kicho ko sign atsa sa atung michocho. Hütsü du mah-o Sunday school ko VBS lang activities lang papa la zicho ku, nsi atsa khi ko Tsingrangba amüsa yusa atung michocho. Ihrünü shirang atsa sa atung khalacho. Ihrü authority khyang hi yonire. Nührünü ihrü khyang mütsire ko nyichichanü ko lungpinü atsobanü ihrü tochonü sa künyangle ko nyichore. Nührünü ihrü khyang Sunday school la tutocho, ihrünü apa lang thapisa nyichehcho. Ihnü ihrü lirüti keh sü nyingre. Sunday school la ziba tsü achingcho amüla lile. Hila nyichoba ri nührünü apa lang thapisa nyichehcho. Sunday school la palu yu thsanung ko khinung nyichoba tsü achingcho amüla lile. Hütsüeko khode nührünü, nührü adorünü nührü te nunglong khinung tsatsa atsa jüro. Hütsüba zing ko Sunday school liliro mükap. Achangka la ihrü kyo lili jüre. Ihrü azarü tsü nührünü külüpchehcho lang la tsire. Hütsüeko ihrü lang tsü lile Tsingrangba la kiba la tsase. Nührü thraze ihrü la mütozah tsatare. Ihrünü chüye jüba hi chüko thoshinung la kero mala, azarüti khyang appreciate thsanyüre. Azarüti khyang ayung arüh müsi jüchoba, azarüti khyang ayung absent müthsachoba, saying thsachoba, hiri la ihrünü azarü khyang. Chünye ihsanü hila, amülung la chüye khüdu jüba tsü, hütsünü arüh akang külüpnung e. Chünye hila, turüti bete prize khüdu arühnü receive thsaba tsünü, khyüchoba tsünü, arüh akang hütsünü nünung e. Khürü nengdang la hütsü arüh yo, adila jing mütra atsauba tsiba sü thsanung e, hütsünü, ihrü müling müchadare la hütsü, turüti bete appreciate thsanyüre. Adi, 100% yo ako tsinung e, azarü hiri thüre akunü, khüdu bini absent müthsa, hiba bekhyah, teacher binü yanglilüm, nührü turüti tsü müthirü thsachonü, arüh akang khüdu binü cross nyüre. 100% khinungba, arüh, azarü arüh, thüre taku, ihnü dikehre class B, class B lanü nya, try lanü kini maze, class B lanü nya, bitila. Bitila. Masa, masa. Alisha. Alisha. Nührü changsa chonung ha. Class 1 lanü, Chisila. Chisila. Achomro. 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 Class 5, class 2 lanü, Bibi K Sangte. Class 3 lanü, Tamila. Achala. Bibila. Class 5 lanü, Achunga. Achunga. Azila K. Azila K. Zibila. Class 5 lanü, Zibila. Zibila. Bilila. Lisu. Class 6 lanü, Atungla. Atungri. Atungri. Lise. Changsali. Acha. Jesse. Discipline yosa yanglilüm teacher nü kere ko iba bekhyah, kang ayungla. Azarü tsüsang kere ko kang arüh kinü discipline atsau thsachoba münung. Discipline tsü jangdu kongchoba nengdang mah, ta teacher nü tsingdhingde lalingchoba, hütsü class 1 lanü, class 1 lanü UC la. Class 1 lanü UC la. Class 2 lanü Shangpi la. Class 2 lanü Shangpi la, Shangpi la. Class 3 lanü Therili. Class 3 lanü Therili. Class 5 lanü Poly. Class 5 lanü Poly. Class 6 lanü Lümbilayo. Lümbilayo. Class 7 lanü Lümsali. Khürü la ni bis munu me, Lümsali. Lümsali. Class 8 lanü Jesse. Adi exam yo, class 10 lanü Lina. Class 1 la first, nya asa ngucho, asa 100 mark ngucho e, Chisila, Chisila, Tangpisila, Bini. Sama ni sama ni. Tangpisila Bini. First prize. Tangpisila absent, ha? Tangpisila absent. Bini. Second Rally. First prize, first nü 100 mark, second Rally nü 97 mark, ko third nya Tingpila Hobisi Sangtam 95, ko IOT 95. Tingpila Hobisi Sangtam 95, IOT, atsa abinü sü 95, IOT. Sa kro sona. Class 2, ready sa yano, class 2. First nya nü, second nya nü, third nya nü tang ko. First abila 100 marks. Abila 100 marks. Second nya nü 94 each muko, Zero Dikila. Zero Dikila. Zero Dikila. Third nya nü muko, ZV Vivi. 91 each. ZV Vivi nü 91 each. Class 3 la, first nya tu, Tangpila, abinü 95 ko first. Second, Therili, 89 marks ko second. Third, Trili, 88 marks. Trili, 88. Ay, mama sa kasi. Class 4 la, first Heza, 73. Second, Rubila, 60. Third, Lamdila, 59. Class 5 la, first nya asa muko, hütsü 100 marks each muko. Abinü anar, Poly, Vilila Sangtam, arüh asang nü 100 ko hütsü first asang. Second, Azila Sangtam, Azila Sangtam, hütsü 91. 91. Third, Asham, 85. Third, Asham, 85. Class 6 la, first nya nü muko 99 tsü Chingpila. Chingpila nü 99 first. Second nya anyi nü muko Tsurola and Charola, 90, 90 muko. Tsurola and Charola, azarü nü sang ronung nü rang insi. Third, Lamchi Chinglara, 84. Lamchi Chinglara, 84. Class 7, first nya anyi nü muko, Liro Chamla and Kamla. Liro Chamla and Kamla, 100, 100 muko. Class 7. Second, Tsadula, 98. Tsadula, 98. Tsadula ronung. Third, Atsala, 95. Atsala, 95. Class 7. Third, Atsala, 95. Class 8. First, Riola, 95. Riola, 95, class 8. Tsitila D. Tsitila D, 93, for the second channel. Third, Lichungla, Pilila, Sukamla, arüh asang, 90, 90 each. Third la, Lichungla, Pilila, Sukamla, arüh 90, 90 each. Lichungla, Pilila, Sukamla. Class 9 la, Chungrila first was 63 marks, ano? Chungrila first, 63, class 9. Sarunga, Chungrila, 63, ko hütsü first. Asila, 60, hütsü second, Asila. Third la, Tekingla and Birola, 53 marks, hütsü third, third nya nya. Asila second, 60, Tekingla and Birola, 53 each, hütsü third. Class 10 la, first, hütsü graduation batch ti thsanung e, Lina, 95, ko abi the first, no, 95. Second, Tingrila, Tingrila, in the second. Third tsü Livila, 70 marks. Livila, 70 marks. Class 1 la Tambisila, kube. Mo kuchi choba 100 marks. Cha, cha, cha. Tambisila, 100 marks ko. Class 1 la.